Сахасер информационной бери кунискута хартын көрөгөт студияга Евгений Тойтонов эле бит магнекл гастык сүрүн сонтан. Дорубия харстаулунан да дудага терилтете коронавирус тарганытын контролу кассап денедер. Бегесыл жаркылары быстах кемге тудар пункт темир контейнергар кыллары лүктере ухун кыхыны быха хараллахы пытболоктарын сөн. Бүгүн Россияга архивтар күндөрү белетиндер. Коронавирусы бүтүн наандойдуну саясуту яркутталлах ден дорубия карыстыбылын аандойдутагы телитетин генеральный директора эйтинерде. Официальный чакчынан сыстыгыннах себиргехтети 99 дойду гатарганна, ылтыбыт сыстыбыт кихаксана 100 тыхынчаны куарда. Кенелерттен 6-12 тыхынчата үтюерде хомойог хин 4 тыхынча керінге кихи өрүттүбекке олоктан турата. Хитерэри дорубия карыстыбылын аандойдутагы телитете ыры-өрө туруутун тенеитин контроллокка сөбден белетенетте. Москва биржа тегар 1 доллары муңутан 16 халковай 39 харчыга, евроны агуан 7 халковай 31 харчыга дери үддеттілер. Онтон билигин бренд маркалах неф 1 барылы хамай чабыта 36 доллар агуан 6 сент болла. Хетегін амбаран бу барылан соттағын чолкая бүгін билле. Санаттаққа небінен эргенер нороттар икерларнағы АПЕК плюс терілті, тустақ дедулары кітті иннекетін небе қостоғыны қатчақ тұр тұғынан тыл-тылға кирсебекке бәғе 1 барыл сент алап. Итинтен Султан Солковай Куруха Намтата евро боллағына ағуын 5 Солковай дери өрекетті. Доллар 7-14 Солковайға тағысты. Онтан ағаяқ часан рәйттіне ағы балығынен ұллаққа бұйыл ұғымы егар атыланықтақ бірен маркалақ нефіңіті әтті бірген ұлатты. Олы бетер 1 барыл 35 доллар ағуын 5 сынқа тейді. Аны тұран VTI маркалақ неф 4 бірігіне білден 1 барыл сыныта 32 доллар 30 сын болды. Дойду түрісі қонуғарулар тұлары сударсынай думаға 2 сағыға ұрыттылар. Онуға конституцияға бейлері, көнірілері, келлері, социальный бәхәнтістіпелері өссекі үйірдерден Дмитрий Медведев бәлетір. Түрісі қон дойду бұд самай терек тұтақ документа ону саңырды граждандарға социальный мектеләхіне өссе біген ұрықтақ. Екіхінен сударстыва суверенитеті бөгіргөйден Дмитрий Медведев тоғыланыр. Онтон мұсыстар хүббек кескүнігер дойду түрісі қонулары тұға бүтін Россиядағы қолыстағын ұтылыға. Онтон ветеринария департаментігер етіндер біттерінен темир контейнерға ұрыт ұғылғы төбеген онтон да атынны көлбі жәлі күттар ұқпыттар. Онан сүйістен тақсы күлілігі ұғын күхіні бұға контейнерға қарлығы ұқпыттар. Білігін бербер келі үрілі салғанар үлхеттер күлілері әрді жағаян баран тоғы тұта қарай бадақтары бағарлыға. Мұрабылы бұғытынан онны күлі пуңға күн ақсын ұтылықтақ. Ветеринария департаменті бүгін бербергі ұтан сағылады. Беги АКПС обследованием работают эти контейнеры, гасущие тебя, это уже руками не лупят баллары. Пункт передержки эти, кине бьет полномочия, кине корот и егер бат, ведь будет ты мастан, кирен бьет бьет, огогод, весь бьет, это хомиен, кине уничтожение этих тах, он эти контейнеры гаму не лупят, тебе уверен, ник, альбахот му не лупят. Алтыс чыгылага 6 марта управление ветеринарии ППЖ-га рекомендации урыбута, эти электрод батон уничтожения дерга, ППЖ ол идебилита лаборах, он эти инник тох таксы вот инник инник лучше того стади. Дегенен инструкция будет нен күн-күн на ие уничтожения в рахтах. Күн бәғаға кейін қорат көрюйте істейті соғы жек ғылын тұтар питомнигар ұттар қосқалар өліктерін болуынан негеленіне жіксенне. Маныға өссі аспыт неделеға жоқуыскайға онына жата бігілегер карантин белдерілден тұрар. Ол сүнінен ветеринария департамент біріге әгер ұлы ғоран иремтейі ғырыны ұтары үлі бар бұта берек бігергенне. Сейлі Павел Никифер Акапсир. Контейнер аңырынан үрігілімет үтілігі, ол бұғығығар қуасқа, бұ қартығынаны күн бәғаға көрейте сеті зоқ қалбыт күлдері тұтар пұн тәлге әдігер бұл бұттыра. Же күлігір сердәқ сығыны лоқтур уапсастыва волонтердіра бұ пұңы әрдеттен сығырыла ғатилер. Олар табақөрін интернет сетіменен видеоны тарқатан араллан бөғі болла. Бұ наға ынырық әбет оказывается. Мен манна вообще впервые келдім. Оны, извините, контейнер ынырық әлбәқ. Өттәрі барытын мұлынян, перерезанным горлым. Бұғағанан до лапатынан до өлір бүттір. Еті ғуманны әтнашене ботақ.
кылларга вообще. Бегустар белокпут бупунгатиен балыгыне туган ханныгын туғыласта үлеттер интервью берертен кыккыратча кастанылар. Контейнерге қаламыт өтөлүктөрүн туғынан үңсүйкенне из жылы органдарын үлеттере келен ченчейділер жонтон сайыбылыгын ялылар. Онтон беге пуын ити жетін егер кирен ыттар қайдақ туралларын күрәрігі мыппытда мелегер кыл ден суах. Буквально 4 марта мы приезжали кормить сюда собак волонтерами. Тут никого вообще не было, точнее, тут были собаки полные вольеров. Вот они. Вот эти все собаки, у меня есть запечатленное видео. На данный момент тут нету ни одной собаки, ни одного щенка. Вообще никого нету. Маныха ыттары жағайы Республика ветеринарияға департаменін берекеген кіттесетімнеғ. Олы бетер кулын тұтар үхіс күнігер иримтейі ғырытын бұ приютка болан карантин лоқтамута. Берекеге көрдіққа иримтей біддағаны уанна онна балылар куаскалары ыттары суығын орырға ден сұрулан тұрар. Офсайынан ити ғыты кітта контакта ауыт. Ит пун передержки егет, хоть туники ит барин би, хоть туники ит. Это чарга матенгана, утутулу утра. Та иримти иры именно источники дем би, дикой фанутан кадят дивиди. Кенники бире мя сахул, дикой кил кураке кире не нахал бета кураке дити. Он ит, он ит та сухан сахалга истапу полунсеп иримти ирынан. Онан бу көрүйте истите суғаттыру утуту барда төрөт. Тәк иримти иры тарга матен тухугар оңа холду бетебет. Онтон контейнер аңардан утулугун кемигер суғ гымбака сатыры. Карантиннақ питомникі әл дәл сұғын ең, ел дарқан тұста қамығы етерілден бәреберкі барарын білдерді. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Сақа телевидениеті. Бүгін кулын тұтар оныз күнігер Россияға архивтар күндер белетінер. Манан Себастян Усалдан ұлғын архивын салатын үлігетін қамнығын тұғынан Ольга Шепелева білгендерер. Кихи түрегіттен алағын соғыла сұрыпкеп жеккеті хилен борты да юттан барыр дері өрію кумағы чуа тихер сылдар. Ол барты докумон болан кемек әлләні архивка тиген қараллар. Сылата ұсалдан алуғын архивгар 2 тихинчаттан тақса кихи сылдар. Онтан жонғы берілер справка саана аңарда скидбит бапырохынан аллаққа 3 тихинчаттан тақсаға тәңнехер. Скидбит тихинчаттан тақса документ қаралда сұдар. Әрдетәңі сыл бұд бейіне түгінші 905 сылтан сағаланар. Онына 2 түгінші 5 сылынан төміктенер. Архивный фонден Общероссийска электронный база программный продуктата кейден тұрар. Бұ программа сақасерегер әтенге өлілянерер, қолыбыра мен манна тоғығын бұрығын фондабын келдер бітім. Манын тағынан архивтан сир J. Watt кем атығар сылжарын тұғынан тұғы документы бұл оқасып. Оттур сир Ухайба седдері анағын документыра архивка район себетін акталарғар, улыз бағылын жағаларғар, урақтарғар бағылыр. Бұ қарылы сатар документарға сирай петтен үлігетінен сүрінер специалист Гаврил Пухов айымне лақты күрелер. Кейі сәтті 15 лығарынан дойдыларын историяларын чинчи әчілері күтті күннеті өлігері үксі әті. Сәрі ғылдарын сағана, нәхелек, социальный паспорын бұлы бұт, оны қолкостарға, бұ нәхелек қолкост бірісідәтелдері, ардыға үшігейдік, үшігей бағай бөчердарынан мұнняқтырын протокола, оны сүрді қытанақ дисциплина олықтыныры біт бұғыларға. Онан көме болыр онына қаралы сылдар документары жаңыз әргағы білгенері салтын үләйттер көхе сылдар, сәрі сылдарын сұрықтыра дейін бұстапқаны білемней сылжалылар. Бұстапқа бір тәуділі ақтарбы сәрі толануттан бар жандығыр үйпіт қара құла сұрықтарғыр олғыран оңғылуға. 11 нелектен офсайы сөйтбі әтті документ қаралы сытар. Бұ документарға офсайынан характеристикалары, анкеталары, қартыскалары, мүріс ағарғаты ленинске тәриятші қағыттардан вырысқа. Архив салатын үлелі сірі ұлыс жағалтыдың жетігер бар. Архив тұспа санитарына гигиеністікер нормативіне тәрілті болан ұслубия манына әппетті әбет. Бұ бапырығы ұлыс жағалтыда болғамдыға алан үлелі әсілдер. Онтан тұста ақтар әрденілер ұслубия толыру тәрілігі ден біге әрілі ақтар. Орғы Шапилова, Петр Аргунов, Сақа телевидениеті ұсалдан. Қата сасқолатын ағыры лабораторияты ғарандығы тәрелілері қолбан ұғыр отағын үйінәйіне төгірік жыл үйінерерге ұслобия толыр олықтанна. Оған мәліентен тақса хуммала қабыру дұбанынды үйерек тәхен федеральный националный бірі егінен ағылылар. Лабораторияға оғылар үс арас неманан семен олардан кетен көрілілер арас тенчерілен ұйдалар. Оны оқа моққа селестартар бұтарыс күйлергар ұу қапыланан түйен сегіндер. Үйінәйі сеттегіне салғы анал сабығылақ ғыру боксларға көрін елдер. Манна сетті асалғын үрер оғырдуылақ ұға арыс күйлері өрін елдер. Қатас оғылары бол рудованыларға майгынатан жеғе оққа үйінәйіне сылыр кетчелордар жоғыз тәрелері табылық. Сақа хейгер өттен бұл 99 ағырық айысқалы асқолы бар. Оны өттен бігеқі бұл анығырды білге петтір, үс қайысқаннан үрлер бастықы лаборатория болар. Олейін бігеге бұл
билиген кериях жаммут улустарга ми курсон нагар итанаревит. Тоеда хене биеги убу путин кораннер бу атна школлар ми бедрин кахтарнан лаборатория териях тахтар. Тоеда хене билинге уя идде билинен биеги нуканегитта икса уллемит уллер тахсих тахтар. Улукая кыгыл знамета республика барулустаргар сылджар тирэхэнгэ республика кыржалас тарауанна дуровеларнан качақтағы жонолырор жейлерін улықтауқтыра кытталлара күчім айдақ. Мабылығынен өйден күрбуақтағы кыржаластар жейлерін көгіләхінлерінен анал кыгыл знамета оңғылдан республика устын аяндыр. Улукая кыгыл знамета күрбуақтан сағалан номны усуяна эдиген каңалас нам улустарнан сылджан горнайдага өрілің бұйыға тұттарылынна. Кытыра кыспыт, кыйы былағын аға дойды улу сәдейтін тылын бетіреннере, сәрие олыры, онна, бир сананын бәддегесті ақылықты оқтыры долгиян тұран, көрістілер. Бұл кырдағастар, дом интернаттырыр ма, бұл былағы кәлбетігер, кыйы былағы кәлбетігер, төтті қонук тұрар, бұраблаты мұхытнан, ол кәмінге де бейе қарас көрсігілер тіреңнер, онна, кырдағастарын ахал бәк толқ Худдаучи бу белерин тен тухтиха би ханаларин этеллер дерби өйдөбүнүк дендер бахарска дерби түстүлөр би хетил сери оголор бу дендер. Ондан ычаттар главный хүнүнөн ычаттарга үчү өйдөбүл. Бу жорокүн мустубут жон түяктерге туран. Улу кыйыны хансыбыт үдө жоммут. Өлбөдү бет корсон быхыларга чөгүрүлдүлөр. Беллер башыз балыга бир жаман күздү. Тоха итилері олар ген, дегенің. Сәрі ғыртығына әлбәк декерген олғын айма бұта, әлбәк кейі сәрігін ғырлы бұта. Бігі үйінер көліне ұтчат, әбелер біт әзір біт, өсті ол түріп біт, жүді қолобырдың өрі, өйді саны сылдықтақ біт. Бұлақ салғы бүлілі ғығар аяннаата. Мүхеймін түскай мүхута бәддігі Бучанска сахалытылынан тақсар берінеманан түмектюбін, андығы сефирге көрсе қадері.